buat ni Demang nabostang dito Manilagas. Hula ko kami sa mga padsiyawal para hudol ni Aka horong ni hula-hula na. Berjulama di Raja Donga Sahota kami STM Skata ada dia mah. Gak bisa lo orang sekarang dia. Oh lihat molo itu boy hatahon tulang nami sinaga anggoy simalungun hatahon todok pamubus sodahaga nih dok ya terima kasih dihamu raja hula-hula yang berdiri ada di mana mau lihat bola tulang nami sinaga sedang raja ya bola dari sinaga tulang robot nami Ima Raja Hutagalung mau lihat itu tulang hula-hula nama Rahamarangi Berjoloma Sinaga nah berduahon hula-hula nama Rahamarangi Raja Lingga apa mengarah di Raja mau lihat ima alanang songanido dihita kana mardongatu marhamarangi siapa parane puta raja semane horo wahita asal dulu kita sudah mau lihat jadi saksawanima di Bapak Nami peparon Raja Stepang Raja Panukunan, Raja Pangadatan, Mersuara Damang. Angginuli nami si Dauro. Tungasapana si Jawa. Sang Songonido dihita peparan de Punagabe. Si Raja Naipato Saluna. Oh lihat nang terlumowi dihamu. Raja di Pangula di Hurianani, Sian HKBP, Perumnas Mandala, Jalan Elang. Pangula di Huria, Sian HKBP, Perumnas Mandala, Jalan Elang. Wah, amang Pangula di Huria. Akaina. Mana dia mang? Pangula di Huria, Sian HKBP, Perumnas Mandala, Jalan Elang. Ya. Hadir. Mersuara mang, Sinang. Nungamang. Ya. Oh, mau lihat ya mang. Soalnya setari kan aku saya udah ada susah. Jadi mau lihat ya mang. Anggo di pecur akhirnya sikop. Ale atik buha adong dopena kurang di pecur nami. Mersuara kadamang rutena. Soalnya mah mau lihat ya mang di Tuhan Pak. Asal mulai acara di nama kata baik dihamu Raja Donga Sahota nami STM Sekata Ya, mulai memang di Haradioni Rohamuna di Tikimuna Nargai Roda hamu dinau kupiu hami hamu di laun di nama kata baik taringot tupar tua di damang nah bostang di Tomari Bagas amang Raja Huta sisira mulani hata sukuddo mulani uhu naman kumajo kami amang tariwa di pertua ima damang na bostang dito Manibagas waha amang masih sisi ada kita gak bisa oras dihamung bulani hasutan nami setay bisa utik dihita sa luhut na namardongas Sahota Hasarap mahita mga lusi kuno niya suhutong marga manihuro. So ni estem nami tetangga. Estem nami tetangga husa bulu lukan. Estem nami tetangga husa bulu siamuna. Estem tetangga ta nadong tong di Murayo. Asa radime hita ison dihamuna tutuan nami. Gabi jala horas. Maula mga ate mah. Jadi songonima dihamu amang bona ni hausu tong nami
Dia madohonon noin natutua. Setahun tadi bagasa sedario. Ai sisa setahun do noin hasuhuto do masahuta. Na merasa kehilangan berita natutua. Nataula noin makatatai di bagasan tikyong ipartuat niya mata manami. Napostang di tangan bagas. Kami pes do masahuta. Borat jada polo pikiran namin. Alam mamang ulaw makatahatay. Kurasa kami amang sa dungas sa hudo ng pola kita mang masisukurong. Tariya sodamang ma. Paduan isuhok ma. Dia masya tahunot ta. Dia masya udahunot ta. Taringot pertuat ni damang nabostang dito nga ibagas. Gabi. Asara suri kita na dia naluluto terlumubi ang kahula horong ni hula-hula sa luhuma o budosa so ngani masyak kami sa tunga sa huta dihamuwa namin butima Mulai tema dito hata oleh tenang dihamu raja rumah sauta nami terus kata apalatikos dunia nama jadi masuk nami apa betul kain majama gaya sa lahors jujur ngulu singkat olo ia dah mangon tubuman di huta Sirukungan Haranggaon tanggal 1 Februari tahun 1160 marhok ripe ma amang namion tu inang nami na makawaluhan amang nami tanggal 6 Januari 1926 jala di bahasa Tuata dong di nama nami ina nami Toruhala ya nakon sadama bawah dua ma bor ia anak imana margor Ciriu saragi manehoro bolu Rani Ayu Lestari saragi manehoro Rina Rose Maria saragi manehoro dia kadamang dok dena ia amanamyon di bagas satu lobby na di bagas persaiton honastro siala di pudian niari uju di nguluna tepat mai na di hari Sabtu naung lewat di sima posi di lala damang na bostang di teman di bagas jala dibuat do rumah sakit alai lan peditahi jolma debatado napas auto saluhuna tapi ma di tanggal tuh kurang lebih pukul 1 pagi hari Minggu berhak madamangon madapoto Tuhanna marumur ma ya damangon ono puluh 1 tahun lebih sia bulan amang raja inang sore pada takas do nangku paboto kami secara singkat marpangiluan mahami di sirohan nami amang raja uta nang dihamu tulang nami salu ma orang di bawah nami ya sugut di partuat di dalam namang itu tangiang ma goarna ima didos ni rohanami sido putih kami merdongam mulai amang raja hutan doa salut korong ni belum kami mulai kami dalam horas ni kamu hasuhuto ilo tutu tiada ni tabara aput tanah julu tubui martukotos siala gudri na pinukkan ni parjulu ima ihutungot tajala patoro tingot tani akahita kana parpuli amang dihamu bonan ya suhutong margamani huruk kopi kabijala horas do amang memang ima labas tu damang nabostang dito malibagas siya kami do masaruga
Pedang adong do pinasohot kung sada anak patay. Jadi itong mangidot kami Ulaw napasa dukon ari-ari na kita marsuot. Molo sa kami rejarani bulan ni hasubuto. Si tolo pinuli si tolo pinaringkat do kami abang. So ni masyad kami dari sauta. Asala po kaumahata po amo da hasubuto. Tuwak ka kulang-ulat talok katulakta. So ni masya dong sauta. Mau lihat si Mang Raja Huta. Sanai menghumah keban Syam todok pamupus nani atap pihak tahun itu tulang nani. Akin dok tahu karena ame. Langido tangiang mau ulau suwet tulang. Tersomoni mejo tulang. Boha pada mana tulang. Sama tulang nami sinaga. Ulau pertua di damango nabostang di tengah di bagas. Ulau manggil tangi yang doang. Ala sorong do pihak kapal bumi. Ibe bereni. Inna marhahotan. Sudah putih kan itu lah. Gabi jala horas. Wani mutulah. Oh pagi dohame. Siap kamu raja di bulan-bulan nami perdede boha amang maralus madam. Berjolo mau lihat morok kami jamang guru nami saragi mani huruf alai mangido tiki stok kinamang. Gabi itu lah. Dihida peparanio putta raja sonak malila narong di hutan perlu binarong dengan anon main habis yang hula-hula berdede mangdok mangido Tuhan mo sarap udur kita sarap juruk kita di sana mga lobi pamurota di mataringo di ilaw na neksi patupon na sila marsugot nuhoton pangirukam sa disok kita abang binama mauliat jadi sungai di manang di hula-hula namin hutagalong ada tungan nila jadi mau siap kami hula-hula mang buru. Karena ulus niro muda do terlumo binaking manihuro ni lo masahuta apalagi do tulang muna sinaga kami pe siya hula-hula pardiri sinubuti mahami mang bro Setul benar dari yang mahal nauli na ring dan dari makun nawas bola tulang nami sinaga setul benar betul Gabi makun nawas bola ni ari sinaga tulang orang nami hutagalong raja. Gabi mga jalawara sa mangguro mengatung unur uli di kami nagtining siyan terhadap hidup singkat ni lain namio merasa kami tulang robot mandor setelah finalin na rin gama dia kasakap na nagsabat kota terus Mau lihat mah di raja hutagalong jadi Raja Huta lah kamu pikir nunggu ditulopi akar raja ni hula-hula dasaluhu dia kita mengalahkan lebih jalan horas amang lebih tua dan tajuk nakit pilih jawab kamu dalam hula-hula orang-orang ini bertululu syakangan butuh kami dan mangon sebulan tuh iya jadi mau lihat Mbak di Raja Huta hula-hula nama ranggi sinaga do lingga sada mahatamuna udah nama ranggi sinaga do lingga ada ya jadi sama lima raja kami jalan horas asal mata juga nama maksud dia do perbulun nami saya di mana urukonin nenon dong jadi sama lima nama saya tahu masa usut kita sudah rita luar udah tamat subuh di pertua ini damang sejarah dia bah terus damang mah dia mau sesudah nota pas sudah damang mau mulai sekijang satu tuh saya di meneroi kita seluruh na rondo akahulan leta tersoni mah orang tua mau lihat mah di Raja Huta bilang
Jadi dia kadamang dot denang na pinarsangapan. Iya rencana di damang na bostang di tongani bagas bersugut takulahumma ima ulun namang dutangnya acara permopon dihamu pangulani hurian nami siana HKBP Perumnas Mandala Jalan Telang mersugut amang dinalaho pamasukun damang negutun tujabu-jabu nasab pinukan di tanganna parjulo ba dibuka huria jam 10 ba mulai amang Gak bicara orang sana, gak bicara. 5 parjulo dung sikop ano di dung namopo dabang natueton masuk ku jauh-jauh na sepuluh katanganna lanjut mamuse dihabu tulang nami sinaga hula-hula nami pardede isi marna tapak kita mang rap mamereng dipar masuk nih damangon jauh-jauh na sepuluh kali tangan laos di sido amang tulang na burju dua hula-hula pasator muna ima songon ulas patpuri tu bere muno na pola jarar yang maka hula-hula itu molo raji sinaga sapuk mapasak dam molo di hula-hula nami tujung mah pasak dam jadi dihamu darlumowi ba bona tulang bona niari tulang rorobut olah pasato kata ma amang alana ulauta ulaun manggibetani sosongonido nang di tulang nami raja di hula-hula nami dengan pola napasato bersama pola tudama ngope alas rohanani lanjut muse dungsai malotung adong dope naso maratsar di gora-gora nih bona tulang bona nyari tulang robot di simanon nih dung sikop saluhuk nasi tulang do hula-hula pasatami petu kamu nalau pasato pakatai makatai do Hami bonani hasutan marga mani huruf dihamur raja dong akutan nami rak mahita sugutan dina pamasuk kondamangon jujur-jujur masuk pinukan itu Ya, bicara orang sana. abisi tapi di jam seda persipangan berita Gak bicara orang sana. dong sikop mersipanganon adorong semas panganon parjolo mahujahau kami sangat jujur ngoluni damang abos tangi pengbagas abisi mas panganon jadi sikop anda sudei jaga pengumama anon ugroh kami musik warna mana menggetangi yang alesipul marsipangan di ida tulang do raja di hula-hula nami do sematahi do rohamuna mapain tangiang tulang sinaga do hula-hula berdiri sadama rohamuna habis musai marsipanganon dong saya marsipanganon setawi dia matar raja do inat soripara macalo akan nama kolong di rohamahani lanjut muse selesai acara macalo harurodi akan nama kolong di rohadihami lanjut menguse
pacuan akan aso pasahaton akahata apul-apul tu bonang suka. Habis ini pasat kami mah bunga-bunga musik. Si kopi no saluhuna karlu mobi ba diraja pangula di Hurianami. Kurang lebih dan boy pasti kami bang malah pindah hutihu tadi di jam 4 kurang lebih menang lewat isi mah baik kamu amang acara huria sowan nama nutup batang di damangon gala mangido habi di raja pemulaan di huria nami asa dohok madamang inalau manuaton damang natuton tu bona pasogit huta siruk kugon haranggaon hari rem Pak Mai hari rem alai sakrameni disaudo itu untuk batang kalau manuaton pe di bona pasogit habis itu sih ina mahulala acara parpuri dinang ditutup ni bangunan huria batang di damango boha amang raja huta ino pinabui potara sok kami sudah bagaimana gabe jala horas Rosalina na jalo sila. gabe jala horas di amo bona na suhuto akay natin ni subuli siya bunon aga ot iyalang lambok pangalang nilapit bigyan mo darganggo amang manihur gitu jadi songonima di hamu bona ni asuhuto nung abek kamu tertarok kamu seluhuk na rencana ulot tamar subut siap kami dong asahuta holang menyempurnakan soti na perjulu sahat damangon tava masuk tu jabu-jabu do sepinukan di tangan na say naking ngapas ngasih papuhom ma tulang berdus ngeroha doho hula-hula pardeli dung sidungi na biasa manauri mahuwasi marna manauri manong asahuta dung sidungi saya acara mopo adong do acara keluarga nah mau lo adong do saya acara keluarga nakindang orang kotik naik tabay damang para acara keluarga mah ya atur ma waktu dung saya maruwas mabona suhuton pasahap majujur ngolu saya jujur ngolu tajuma hula-hula tamu saya pardede saya pardede masuk matulang tamu saya sinaga inomangkat masuk masinaga molorong waktu tarpe anon di damang teju bona tulang rorobo do bona niari molong do pe waktu alain ko ngapas sonero ni damang di jam sada tarido ulaw na masa di utat taon manang ulaw sarumba tua, ulaw sarima tua, ulaw mangido tamayang, ulaw pertamiangan tarido at nasoma lama napasbe dung sirungi mabetamiyang maal mangido tamiyang dohita unsay marsipanganon tajuma mo se akan naso terjudo pe sappe manotto ale alay sebelum tapasahan amang natua-tua tu pangula ni huria asai papuho merdus ni rohama hula-hula loho tulang papuho mulugoy di hula-hula nami jong jauh hula-hula nami marga perdiri loho tulang nami marga sinaga ngatar biasa bek kami songoni di hutat ton unang anongon non kamu mah hahaduli nami kamu mah terboy bebek kamoto tikina mopo isi mapapuhon hula-hula do tikinon saya hula usude tulang do itor
lengkap dang be pulit masih suku-suku nabe mulubui orang pengiduan ni siya dong asahuta do raja nami dihamu ula-ula nami terdiri ng soni tulang nami marga sinaga gabi majalah horas pas may tutu na tua ibu kulopa anon abuy rasa sahat tu wala nuria so moni masih kami amang raja nami huta sa tokin betul masuk kurang dong asahuta tapangido mapanariyo mo siya mangsiyan hula-hula tulang talo sulwut tita akan lihat nalulu wak soni masih kami amang gabi jalan horas mau lihat tema di Raja dengan Sahuta mau tumpeni ulakon tak salah dalam ulama jadi nak keninga pe buah-buah nami di acara marsugut jam 10 tepat dibuka huriama nalahu pamasukon damang nabos tang di tangan di bagas tu jabu-jabu naso pinukan di tangan na lanjut muse dung acara mopo sahak ma tu nama dokata ima dung pasahaton akka naho partu adat pasebut dihamau ketulang nami ulah-ulah nami habisi papuhom mahamu dia ketulang nami ulah-ulah nami tuhami hasuhutan sikopinon maracara keluarga maju hami jadi dong sikop anon nesa luhukna acara di tulang nami doho hula-hula nami raja parkiri posat nami matiki tu raja dong asahuta nalau manauri ada tu kami selalu sikopinon baru maracara keluarga mahami waterok kami pe waktuna habis acara keluarga urahami mamuse ima tulang nami hula-hula nami do akka horong ni hula-hula saluhukna pasahaton hata abu-abu habisinan marhatahu wasima hami paidoni suruh lama sikopinon dapat matik kina di jam sada marda bogu mahita angalak bogu habis marda bogu adorang so ditutup edung ditutup pangulani huria pasat nami mah tuhamu tulang nami hula-hula nami ngapain nangido panjang ate baso terkurahami dope agka horong ni hula-hula nami isiman non ni hugurau kami musim habisiran pasatong mangaku mahami papu mahamu raja ni tulang nami do hula nami itu hami mani huru doksi kopinon sahama tupang hula ni huria sian HKBP Perumnas Mandala Jalan Elang nalau manutup ima batang nidamang na tuan atar songonima dihita saluhna molo songona somal ulala ada pola didoki nai songonima noni pardalanda dihamu tulang nami udah nami sudema diaka horong ni udah nami satu raja dengan sahuta ada ngurus pasal sungai muse dinaborhan borhak do tuhuta Hami siap bona hasutar margamane horok di jam sada pagi tu bona pasogit huta sirukungan harang gaul adong do sada bus tolu paropat pusdeo kami las ima mabuan keluarga las isima tong dohor jenajah ni netu itu napola marapudan nama saya mah sama ya jadi songonima dihamu di pangulani urian nami jam obat kaledang barani pastion
Pasat kami mati kitu hamu nalaho manutup bata. Open wae. Marpanu kuma tu raja dengan kuta. Boha tapasaha ma tu ulah-ulah tapaha. Nuwa. Oh, boy, odik naik masuk kamar kuliah. Jadi, ngaling gabe sudah mah, alai dung itu tuh amang pendetan non tamiang permangano baru mengikuti tamiang mahita dari pasahan ini ulah-ulah do tulang tamar kasina dung sidungi doa sahuta itu Jadi mulai hati. doa sahuta do dalam cong-cong isiama tua jala dung saidung sipo tami yang mengidot tami kita nakindang didok damang arong waktu talian tua karena maholong ni roha dihita sa luhugna neng roha majalak kita daru penemu seong sikopo sudi daru petaju hula-hulata naso sopak do petaju do akan ale-ale so lima amang nututua Jadi, Ido, ay gurang ay ilaw. Gusto ni Ro harus sudah sebenarnya sao. Pagdamang ma. Taso kung mahula-hulat tama, masuk ako tong hula-hulat Jadi, tulang tama. so nga manabay hatan dito masahuta. Doksiko ano ni sa luhok na. Ni anak kiningan ang tahon. Siko ano ulaon ditutup di mamangiro tangyang. Radi mahami macalo diaka nama rolong di roha dihami. Ni anak ale mo diate ma di singot-singot ni Raja Dongak Kuta. Open wae. Parjolo matu pangulan ni Huria asamar alus dam. Di hari muna di jam 10 mamang sugut. Ima pinuga ni Huria lalau mopok. Jadi marsobut jam 10 Gabi, Radema Panggulani Huria. gabi. Sungoni nang tu jam 4. Alay Lang yang sipul mangap ya mang tong masyak kamu. ay mana sodong di taringot yang mangnakin sikul mangan. Oh. Sa Panggulani Huria alay san hula-hula do ra kinate. Oh. Jadi matong jadi atong tanya sipul mangap penon tadi masih Panggulani Huria. Hidup putih mah. Oleh tema di Panggulani Huria nami sian HKBP Perumnas Mandala Jalan Alang. Open wae di Hamur Rajai tulang nami Sinaga. Rak mehita sugut Tulang duduk kena kimtan. dina pemasukan beremu tubagas naso pinukani tangan nang dihamu tulang elah. Mulai deh. Jadi sawali mah dihamu Raja tulang nami Sinaga nak hula-hula nami perbede. Duksiko andoni acara permopone saha mah tunapasahaton ada perpudi ni beremuna. Helamuna lau sisi mah hamu jo papuhot tuhami sama ngapuhami dungit di sauri andoni Raja Donga Sahuta. Di nawang datang nyampe so padohan ni among singa juta na kaningan rak do hita anno di si jongjong mamang mangilu hami di haradian ni rohani Raja Donga Kuta. Jadi dia ke orang ni hula-hula saluhu nasu terjauh pada saat ini hugurau kami pe dong sikok anno ni dina orang lebih saya merdopu
Tarsongonima nagui buar besok kami kupatar esok kami diamu raja dongan raja ni tulang nami sinaga nak udah nami sudah buat ya memang Kalau mau masuk mengapul dulu, ulah-ulah dokter itu masuk. Sari di konata, belum bertanya. saya doa ini sudah ampun digambar nabuhar Dihamu tulang nami sinaga, soni hula-hula nami perdide. Saya dohami, hami saya dong sahutan non bagi orang kota yang panjang pehot tubuh nena sahutan. Saya ada dia doa mang itu masuk nami. Oh itu gabe majalah oras. berarti siap tulang bona nyari saya mang gawe horas Gabe majalah oras, bahan mamang. wah di bulan nami pergi Molo siap kami hula-hula mula berdiri yang guru mau tong rohan nami alai adok si sukulu nami ya be ala dodo hutat tasirukungan jadi hamilu si bain tujung bersugut buat di rohamu songot dia mah oh jolo ketujung mah sabor tusan